Hello guys, maayong buntag ninyo tanan, labi na dira sa mga taga Cebu. Maayong buntag ninyo, gimingaw na kay ko ninyo. Soon magkita na mo kay murag dugay na gid ko diri nag-stay sa ka Tagalugan diri sa Luzon. Karon day guys, kay nami diri sa balay sa akong ate. Share na ko ninyo guys kung nagunsa ko dire sa balay sa akong ate for the short period of time. Kay gikan mo mig Mindoro, so paduna gud mig ulig Cebu. So mga pila na lang ka weeks kay mo travel na may mo adto na mig Cebu. So every morning guys, mao ni akong buhaton. Sa pagmatagit na ko guys, ang una gud akong tan-awon kay ang amo ang dirty kitchen. Mao na makita ninyo ang daghan kay ni mahugasan. Kay sa gabi man gud guys, mga like 2 AM siguro. Lamang gud may mga bisita diri gud nya masig kaon sa gabi unya. Wala sila manghugas. Kaya sa maga daghan gud na siya hugasan guys. But anyways guys, it's good for me naman kasi kaysa naman sa mag-upo-upo ako dyan, mutabang ko sa akong ate. Siyempre, kaya din naman mag-stay dito tapos wala kang ginagawa, diba guys? Tsaka nindot kay diri guys, sa akong ate kay muputi good ka guys, kay mutlang guys. Murag ang ilahang water diri kay naay gluta. Mao gana ako stay diri. Same before, nung wala pa akong anak. Mao na gid akong buhaton diri guys. Kanang bisita ko dire mao gid akong buhaton same ra gyud siya guys kana mauna kanang nilaban ako gahapon ako na pang piluon ini kabuntag kay para hindi kanang dark sa among house kay kaning house sa akong ate kay murag studio type ni siya so lit ra gyud siya so kinahanglan tangtang ang mga nakabitin dira kanang mo nakabitin-bitin dira ng mga plastics guys mo nang mga tinda sa akong ate mabaligyan niya mga tichira guys kay naman say mga small na sari-sari store mao na akong buhaton guys ala sige kalkal dira mao na nya while ko nagtupi guys kay na may mga customers na mo palit mo na i-entertain gud ako sila guys na kung diri man gani ka mo stay sa akong house akong ate guys no mo bright gud ka kay numbers man good na siya day mao maka-bright na siya sa mat day oy nya sa katong mga oras sa akin niabot man ako ati kay namalit siya makaon na mo og kanang baligya sa among tindahan mao na akong paumangkon masigara-gara sa kamera salig yan na siya day kay gwapa bitaw na siya day nya puti pa muti na lang day kay mao na ang among tubig dire kay feel na ko nay gluta every time na mo anahi ko dire day no mamuti gud ko day nga ambot lang ano man basin lagi ang ilahang water diri kay naay gluta lahi gyud ang kanang climate diri og sa province kay sa province man gud dali ra gud ka mga itunday kay bukid man didto day nya ang hangin no kay init sa balat mao dito makaitim not like diri sa city sa Manila kay makaputi gid ang tubig diri guys murag gyud na ay gluta guys mapila ka nimo ka weeks diri no magpusyaw na gud ka anak guys ako mao na akong ate kanang ate na kong buotan kay na sa tanan na iniguman ako kat dira guys kay ako nang limpyohonon akong mga kalat ma-segregate na nako ang mga basura ana kay dili man na siya pwede i-mix kay kinahanglan ano good kanang i-segregate nimo para di man nimo ang balay sa kong ate mauna sige maglimpyo lang dira kay wala may lingaw hindi mo ko ganan magsiglingkod good kanang panagsamo lingkod ko kanang feel na ko kanang not feeling well ako pero most of the time mulihok gid ko ana kay kinahanglan man atong balay kay limpyo kay namang good bata good nya nagpuyo ka diri sa city labi na sa Manila daghan kay tao kinahanglan imong balay kay limpyo kinahanglan limpyo ka kay ang mga viruses kay daghan pod ang mga viruses kay tungod sa daghang tao ang virus mga bakterya daghan pod kinahanglan clean tayo mao na nagluto na ko ana start ko luto kanilahang kanang chapsuy ni Pen mao na hapit na kay ko mahuman ana guys ana naglimpyo na kay ko nahugas kay ko sa tanan kanang ini ko man ana mo kaon na mi maura siya guys thank you so much